Bantase, andikho right. Hlani phantsi, andikho right because idraft yeripoti ye-ad hoc committee iphumile. Inyoka andifuna uphambana ndedwa because what do you mean into yokubana ikliyerisha wonke umntu? Wonke umntu. Izityholo ezibekwayo against uSigwaba azibambeki. Izityholo ezibekwayo against Minister Mchunu azibambeki. Izityholo ezibekwayo against Khan azibambeki, especially because azange aye nakuMadlanga Commission nakwi-ad hoc committee. Izityholo ezibekwayo against i-Big Five azibambeki. Izityholo ezibekwayo against Enkwale nonsense azibambeki. Zonke izityholo ezibekiweyo nguGeneral Mkhwanazi azibambeki. Kutsho idraft eyikhokhelela ifinal, ndinixelele mna ye-ad hoc committee, ithi zonke izityholo azibambeki. Naba banjiweyo izityholo zabo azibambeki. EkaGeneral Mfazi ke yona khange ithethe nothethwa. Khange ithethe nothethwa, ingathi uPhila Sande zange aye kwa kwi-ad hoc committee. Khange they said nothing from my side. They said nothing from our side kuleyo imeko. Sicela kubani imali yethu back. Sicela imali yethu. Sicela imali yethu bantu asihamba nofunda la nto la report ninixelele nini ithini into ebambekayo eniyifumanayo phaa. Kubani ke okuthiwa lokhu phunywe nayo kwathiwa lona ke sizamholda accountable because kaloku imbangi uba kube kanti kubakho i-ad hoc committee inobangela yilaa nto yokubana kuthiwa iMadlanga Commission ibingazukwazi into yokubana iholde abantu accountable and then kubekho i-criminal charges against them and what not. So ngubani iphume nabani i-ad hoc committee, iphume nabani kuyo yonke laa nto? Because mna into endiyibonayo iphume nathi nemali yethu ye-tax. Bona leyo mna andiyazi nina niyibona njani. Bendiyazi ne ikho wayibona laa nto into yokubana uyazi into yokubana kule process ayikho into ezawukwenzeka, but bendinalaa hope yobana no babhadlile aba bantu. There is no way